Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай хәбәрдәре, студияла Милә Мәзитова. Ошы көндәрдә Ишембай районы хакимиятендә 10 яшь гаиләгә торлак һатып алу һәм төзү өчен сертификаттар тапшырылды. Россия Федерациясе гражданнарын уңайлы торлак һәм коммуналь хезмәттәр белән тәэмин итү дәүләт программаһының яшь гаиләләрне торлак белән тәэмин итү секторында Ишембай яшьләренә зур ярдәм күрсәтелде. Муниципаль район хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов яшь гаиләләрне тәбрикләп, уларга таныклыктар тапшырды. Самое главное, чтобы живите, радуйтесь, пользуйтесь Мы также вас и впредь возможными способами будем поддерживать, не только это соответствующие сертификаты. Сейчас разрабатываются много интересных направлений со стороны государства, и скоро на днях будет соответствующий указ Раиля Фаридовича Хабирова по социально-экономическому развитию региона. Там, естественно, молодым семьям, имеющим 3 и более несовершеннолетних детей, будет уделено такого большого внимания. Программалар турдык 12 елдан соң мына әле үз бала туып, иншаллах, субханаллах, алдык сертификатты. Без бик шатбыз. Әлеге вакытта без уйлайбыз квартираларга, шул рәхмәт хезмәткә. Узган якшәмбе Акбузат ипподромында Терра Башкортстан ат спорты турнирының 11-нче этабы узды. Онда Борай, Нуриман, Тәтешле, Шишмә райондары менән бер рәттән Ишембай командаһы ла көс һынашты. Бәйгелә Лейтер крәстиян фермер хуҗалыгы хезмәткәрләре район данын якланы. Ярыш һөҙөмтәләре буенса ошо хуҗалыктың ат сабышсыһы Денис Федоров Малыш исемле аты менән лайыклы рәвештә 2нче урын алды. Бәйге секторында шулай ук концерт программаһы һәм бай күргәзмә оештырылды. Онда милли ризыктардан ауыз итәргә, урындагы осталарның кул эшләрен һатып алырга мөмкинлек булды. Эткол авылы мәдәният йортында аляпкыз тегү биҙә осталарының район ҡала конкурсы үтте. Әйткәндәй, был сара районда 1нче тапҡыр уҙғарылды. Төрлө ауылдардан килгән 6 команда аляпкыз тегү һәм сигеү осталығында, ер бейеүҙә, мода күрһәтеүҙә, баһалама аҡсалары биргән һорауҙарға тиҙ һәм тулы итеп яуап бирә белеүҙә көс һынашты. Артабан тулыраҡ киләһе сюжетта. Район кимәлендә 1нче тапҡыр үткәрелгән бындай сара боронғо йолаларыбыҙҙы тергеҙеүгә, ауылдарҙа йәшәүсе оҫтабикәләрҙе асыҡлауға маҡсатланғайны. Бәйгелә ҡатнашырға Кинйәбулат, Сәлих, Биксән, Эткол, Йәнрыҫ ауылдарынан һәм ҡалабыҙҙың милли мәҙәниәттәр үҙәгенән командалар килгәйне. Шуны ҡыҙыҡлы, аляпҡысты тегеү дәресен үткәр алдынан беҙ төрлө ғилми сығанаҡтарға мөрәжәғәт иттек. Шуны ҡыҙыҡлы, ул Йорматы ырыуында булмаған. Күсә килеш тормошонда йәшәгәнлектән тип аңлатыла был сығанаҡтарҙа. Ә башҡа ырыуҙарҙа аляпҡыстар булған. Һәр бер ырыуҙың үҙенә төрлө сигеүе менән, төҫө менән аляпҡыстар булған. Конкурс барышында командалар визитка, аляпҡыстарға бәйле төрлө йолалар, ер бейеүҙәр күрһәтте. Номерҙар береһенән береһе сағыуыраҡ һәм ҡабатланмаҫ булды. Бәйгегә һәр команда ентекле әҙерләнгәйне. Бәйгеселәр араһында ҡомартҡы итеп һаҡлаған әсәй-өләсәйҙәренән ҡалған аляпҡыстар килтереүселәр ҙә булды. Улар үҙҙәренең генә ауылдарына хас булған тегелештәре һәм үҙенсәлектәре тураһында һөйләне. Беҙҙең инәйҙәрҙең ҡул эштәрен ҡараһаҡ, ашъяулыҡтарҙы ҡараһаҡ та, уларҙа башҡорт орнаменттарын күргәнебеҙ юҡ ауылда. Бына ошондай, бына ошолай итеп сигелгән. Был бик ауыр метод сигеүҙең. Шулай метод менән сигелгәндәр инде. Бына бөгөн ошо байрамға мин үҙемдең инәйемдең, Фәридә исемле инәйем бара 34-нче йылға. Ул 53-нче йылда ошо аляпҡысты сигеп, үҙенә килен булып төшөргә әҙерләгән. Был килен булып төшкән, уның аляпҡысы. Был аляпҡысҡа 66 йыл. Ошо аляпҡысты мин ҡомартҡы итеп үҙемдә һаҡлайым хәҙер.
Сәхнәлә бәйгеселәр береһенән-береһе зауыклырак аляпкыс тагып дефиле күрһәтте. Уларның күптәренә ауыл оҫталары нағыштарын һалып үҙҙәре сиккән. Эткулдарҙың өҫтәрендәге аляпкыстарға мәҫәлән, ошо ауылдың оҫтабикәһе Зилә Фәхретдинова үҙ биҙәктәрен һалған. Ике аляпкыста ябай гына сигеү менән эшләнмәне. Береһе шов шиша дигән техника менән эшләнде. Ул Индиянан килгән сигеү төрө. Икенсеһе иң ябай нимә дип әйтәйем икән? Корама менән шөгыльләнгән кешеләр китереп сыгарган бер техника инде ул. Йо-йо дип атала. Шул йо-йо сәскәләре менән генә эшләнем. Көҙҙән яҙға тикле ҡул эше тотам, сәскәләр үҫтерәм, йәшелсә үҫтерәм. Яҙҙан апрелдән октябрға тикле шул сәскәләрҙең тереһен үҫтерәм. Бәйге булғас, еңеүселәр ҙә була тигәндәй, баһалама аҡсалары һәр сығышты ентекле баһалап, үҙ һығымталарын билдәләне. Шулай итеп, аляпҡыс эшләү һәм йыр бейеү оҫталығында Кинйә Булаттың уңған килендәре гран-приға лайыҡ булды. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Иҫәкәй ауылында бар ғүмерен балалар уҡытыуға бағышлаған, күп йылдар Туған ауылында мәктәп директоры булып эшләгән Ҡайна Аҡҡолова Маннан ҡыҙының хәтер кисәһе үткәрелде. Был көндө яратҡан уҡытыусыларын хөрмәт менән иҫкә алырға республиканың төрлө төбәктәрендә йәшәүсе уҡыусылары, ауылдаштары йыйылды. Артабан Хәнә Маҡсутова. Матур тәбиғәтле Иҫәкәй ауылында тыуып үҫеп, ғүмеренең һуңғы көндәренә тиклем халҡына хеҙмәт иткән бөйөк уҡытыусыһының яҡты иҫтәлеген ҡәҙерләп һаҡлай ауылдаштары. Шуғалырҙа хәтер кисәһенә уның менән эшләгән хеҙмәттәштәре, уҡыусылары, яҡындары күпләп йыйылғайны. Һәр береһе үҙҙәренең йөрәк һүҙҙәрен әйтеп ҡалырға ашыҡты. Һарғай ауылы мәсетенең имам-хатибы Венир Сәлимов баҡыйлыҡҡа күскән ауылдаштары рухына арнап намаҙ уҡыны. Тамуғыттарынан, ҡәбер ғазаптарынан ҡотҡар. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина ғазабын-нар бирахматика я архамар рахимин. Иҫәкәй ауылынан шағирҙәр, яҙыусылар, республиканы үҙенең исеме, хеҙмәте менән данлаған бөйөк шәхестәр сыҡҡан. Уларҙың исемдәрен йәш быуынға ҡалдырыу ололарҙың изге бурысы, тип һанай ауыл халҡы. Бөтә нәмә йәш быуынды тәрбиәләп бағырылған. Халыҡ беҙҙең үткәнде белһен. Халыҡ беҙҙең үткәнебеҙҙе белһә, халыҡ йәшәйәсәк. Әгәр дә элеккеләрҙе белмәһәң, нисек яңғыһын төҙөйһөң? Өйөңдә нигеҙе булмай, төҙөп булмай, шуны һымаҡ инде. Халыҡҡа үҙебеҙҙең белемдәрҙе биреп ҡалдырырға, шулай уҡ үҙебеҙҙең тәжрибәне биреп ҡалдырырға тырышабыҙ. Бында бик әйбәт традициялар йәшәй. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ошондай хәтер кисәләре бик һирәк үткәрелә. Ундай шәхестәр арабыҙҙа бик күп, бик хисап. Һәм ошоларҙы әлбиттә алдағы көндәрҙә үткәрергә, үҙебеҙгә яуаплы итеп тойһаҡ ине. Ошондай саралар күберәк булһа ине тигән фекер менән таралышабыҙ. Рәшиҙә Шәмсетдинова Ҡайна Аҡҡулованың уҡыусыһы. Яратҡан уҡытыусым, миндә телгә, әҙәбиәткә һөйөү тәрбиәләне. Шағирә булып китеүемә лә остазым ярҙам итте, ти ул. Иҫәкәй ауылы ҡыҙы Фәүзиә Ҡотлогилдина ла яратҡан уҡытыусыһын тик йылы тойғолар менән генә иҫкә алды. Килеп ингәс ауылыма ҡайындарың йүгереп сыға, көйөндәле сулпыларын сың-сың сылтыратып ҡына, ҡаршы ала улар мине, һағынып көттөк күптән, тиеп, толомдарынан һыйпаһам, наҙланалар башын эйеп. Ҡайнапай минең уҡытыусым. Ул мине башҡорт теленән уҡытты. Бына Ҡайнапа уҡытҡан өсөн дә беҙҙең Иҫәкәй ауылынан шул ҡәҙәр шиғыр яҙыусылар апаруғына килеп сыҡҡанбыҙҙыр ҙа әле ул. Әле әйттеләр бит инде, Ғәлиәне лә, Рәшиҙәне лә, Зәйтүнәне лә, мине лә Ҡайнапабыҙ уҡытты. Ул беҙҙең күңелебеҙгә башҡорт теленә һөйөү һала алды. Изгелек эшләлә, һыуға һал, халыҡ белер. Халыҡ белмәһә, балыҡ белер тигәндәй, беҙҙең халыҡта башҡарған изге ғәмәлдәрен ҡысҡырып әйтеп барыу ғәҙәте юҡ. Был көндө Иҫәкәй ауылы халҡы тарафынан эшләнгән изге эштә тап шундайҙарҙан. Ҡайна Аҡҡулова мәктәптә эшләгән йылдарында ошо ағастарҙы мәктәп балалары менән ултырта. Бер нисә йыл үткәс, был ҡайындарҙы Иҫәкәй халҡы яратып, Ҡайна ҡайындары тип йөрөтә башлай. Ҡайна ҡайындары Иҫәкәйгә килгән һәр бер кешене ҡаршы ала, оҙатып ҡала һәм бөйөк уҡытыусының хәтерен дә һаҡлай. Хәнә Маҡсутова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре.
Уҙған шәмбе ҡаланың саңғы базаһында Милләттәр кроссы 2019 Бөтә Рәсәй йүгереү көнө сиктәрендә 15-нче тапҡыр көҙгө еңел атлетика кроссы үтте. Ярышҡа барлығы 300-дан ашыу спорт һөйөүсе йыйылды. Саранан төп репортажды киләһе сюжетта тәҡдим итәбеҙ. Йылдағыса көҙгө кроссҡа Ишембайҙар әүҙем сыҡҡайны. Муниципаль район хакимиәте башлығының социаль мәсьәләләр буйынса урынбаҫары Айгөл Бикбулатова сараға йыйылған төрлө предприятие, ойошма, ауыл советтары, уҡыу йорттарының иң әүҙем вәкилдәрен һәм барлык спорт һөйөүселәрҙе сәләмләп, ярышта ҡатнашыусыларға уңыштар теләне. Кросс-нация проводится с 2004 года ежегодно в сентябре месяце. И основная задача данного мероприятия – это пропаганда здорового образа жизни. Йәш һәм әҙерлек кимәлдәренә ҡарап, спортсылар 600 мең һәм 3000 метр алыҫлыҡҡа йүгереп, һәр кем үҙен етеҙлектә һынаны. Көндөң болотло тороуы ла ҡатнашыусыларҙың кәйефенә йоғонто яһаманы. Күптәр ярышта урын өсөн түгел, үҙ һаулыҡтары өсөн, күңелле һәм файҙалы ял алып ҡайтыу өсөн ҡатнашыуҙарын белдерҙе. Мы ходим на легкую атлетику, я занимаюсь класса 6-го. Но усердно начала работать на первом курсе, когда поступила сюда. Было очень весело, немного волнительно. Төрлө төркөмдәрҙә төрлө арауыҡҡа йүгереп, иң етеҙҙәр асыҡланды. Иң мөһиме, Ишембайҙар спортҡа битараф булмауҙарын тағы бер тапҡыр иҫбатланы. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ҡалабыҙҙың Нефтсе стадионында футбол буйынса республика чемпионатының һуңғы этабы уҙҙы. Был юлы Ишембай футбол командаһы Өфөнөң Сармат командаһы менән уйнап, 2-3 иҫәбе менән еңелде. Турнирҙа Ишембайҙар 10 команда араһынан 6-нсы урынды биләне. Ойоштороусылар фекеренсә, бындай турнирҙар ҡала һәм район халҡын спортҡа нығыраҡ йәлеп итә. Цель и задача у нас одни – это поднять престиж ишимбайского футбола в республике и привлечь детей. Вы сами знаете, что сейчас в наше время такое, то, что лучше пусть мальчишки занимаются футболом, чем шляются по улицам, где-то. Чем больше детей будут приходить в футбол, чем больше заниматься спортом, тем больше город будет оздоравливаться. И обстановка, и вообще сама атмосфера в городе будет намного лучше. Ошоның менән беҙҙең сығарылыш тамам. Һау сәләмәт булығыҙ.